عليكم مشاهدينا الأفاضل في هذا العدد الصحي الجديد. قبل أن ندخل مشاهدينا في موضوع عدد اليوم، دعونا نعود للموضوع السابق والذي تناولنا فيه موضوع جد حساس، وهو المسبب الرئيسي لسرطان الرئة وهو التدخين. كانت معنا في العدد السابق الدكتورة كريمة عاشور، رئيسة قسم جراحة الصدر بمستشفى محمد لامين دباغين بباب الواد معروف بمايو، واليوم هي أيضا حاضرة معنا ولبات الدعوة. نشكرك جزيل الشكر بروفيسور. مساء الخير، جو سوي كونتون ديت بارمي فو. يسلمك. قبل ما نبداو في موضوع اليوم وقبل ما نعطولهم لمحة عليه، عندنا في الموضوع السابق اللي ذكرناه على التدخين وسرطان الرئة، عندنا بعض الأسئلة اللي طرحوهم علينا المشاهدين اللي نودوا أنك تجاوبيهم عليهم. كاين في البداية موضوع ما يسمى في الشارع الجزائري الشمة وعلاقتها هي الشمة والدخان. كاين مشاهدة سيدة سعيدة طرحت أنه زوج ديالها يشم بزاف بطريقة كبيرة، أيضا هو يدخن. حبت تعرف، هو الآن توقف عن أخذ هاد كيما تقولي لي هاد لا دروغ هادية، alors que قعد في لا سيجارات مازالو يتكيف دائما. اسكو قالت لك زعما يقعد له ان افي يبان له بيان تظهر له حاجه من هذيك الشمه، يظهر له مرض ولا وشنو هي اصلا احنا ما تكلمناش في الموضوع السابق على الشمه وشنو هي اصلا الاعراض. ما باليش دير سرطان دير وي سي لا دروغ، مي كاين بزاف حوايج ان ماتيير دو دروغ. سي دي دروغ حنا كيما سمينا تاعهم لا دروغ ليسيد. الشمه elle est fréquente parce que déjà ماشي غاليه par rapport à la cigarette، طول شويه par rapport à une cigarette au bout de 2 minutes واحد يحبسها، tandis que j'ai remarqué que les gens يقردوها pendant quelques minutes، c'est-à-dire اكثر pour que l'effet تاعها يجوز. mais c'est de la drogue. donc هذاك الشمه هذيك واحد يخمم لها كيفاش في الفم ويستريح، c'est-à-dire تجوز في الدم مخدر. فوالا دونك حاجه مخدره بيسكو راهي في الفم وتجوز في سادير راهو يستريح بها، راهو هاني بها. لو بروبليم سي كوم اون دروغ. لا دروغ هذه الي انتوري دو برودوي توكسيك، دونك السرطان كاع وين في فمو يقدر يجيب به السرطان. سي فري كو لي كونسير دو بومون ما يجيش بزاف باسكو لا فيمي ما توصلش، ما كانش هذيك لا فيمي بداك تديت على الدخان هذاك بداك يبعد به، بداك يروح لوان في لي بومون. مي باغ كونت فمو il faut voir les cancers اللي كاينين en maxillofacial تاع الفم، حاجه مرعبه. c'est-à-dire وتشو ما تعقليش الناس، وكاع هذا جا من الشمه. نعم، وهي تسبب سرطان الفم، اكثر الفم والحنجره الصغيره هنايا تاع هي السرطانات، وحاجه فظيعه حاجه فظيعه اللي فيها هي اللي باسكو كاين لي برودوي تاع لا دروغ وكاين لي برودوي كونسيريجين اللي فيهم، دونك عندها بين زوج. دونك لا بارتي اللي تروح للدم هي رايحه للدم، ولا رايحه اللي تعطي له لو كونسير راهي في فمه وهذيك تعطيه. نعم. ايضا عندنا سؤال اخر. كاين مشاهد الاخضر سعيدي يقول انه كان يدخن لمده 40 سنه هو يدخن، عنده 3 سنين ملي توقف على التدخين. هل يعني يعني يكون بدا سرطان الرئه؟ هل يعني يكون في محتمل انه معرض لهذا المرض؟ وي الو دخن يعني نو مي دخن 40 سنه فوالا نو ديجا دارها حاجه مليحه. ديجا واحد كيحبس ميم لو كان يحبس نهار يومين، حنا بدك نقولوا واحد يحبس يفو مينيموم 6 شهور باسكو كوم سيت اون دروغ بدك يعرف روحه باللي يحبس. حنا ما هذا ديجا حبس الاثنين، دونك ديجا سي ان بون بوين. مي دوكا يفو نشوفوا باللي اسكيا كيلكو شوز، دوك الوقت اللي يقول لنا. مي ديجا لو فيت يحبس، دونك ميم لو كان مازال المرض ما جاش او ديجا سلك، لو كان المرض جا في هذاك الوقت دونك يفو دون 5 6 اللي نعرفوا. نشوفوا ايضا من ملاحظه انه عنده صعوبه في صعود السلالم، مثل عندنا اخر معمري محمد يلقى صعوبه جدا في التنفس، اللي تديه تغمو هذيك الغمه اللي تحكمه. هذا عنده 12 يدخن وهو يدخن. مي باسكو كيما قلت لكم لا سيجاريت سادير بالدخان تاعها سادير فوالا لا رنجيلا الشما كاع هادو elles vont donner ça يعطوا الكونسير، مي يعطوا quelque chose encore plus fréquent qui est plus fréquent que les cancers. c'est-à-dire les maladies actuellement في العالم كاع الاول كاع ما بين المرضى تاع لي كانسير وماشي لي كانسير، c'est les maladies cardiovasculaires.
والمسبب الاول فيه سي لا سيجاريت اي لا نوريتور اي الكوليسترول. دونك لا سيجاريت ما تعطيش غير لو كونسير، تعطي الشريان يتبوشاو به، يعطوا مرض تاع الرئه تاع هذوك لي زازم، يعطوا لي بي بي سي او تاع فوالا المرض كاع تاع الرئات كاع هادو يعطوا لهم مرض. دونك سي فري بتات يسلك من الكونسير باسكو لو كونسير ما يعطوش كاع، سادير لي كما جي اكسبليكي من قبيلات سي ان بورسونتاج اللي عنده كونسير سادير دخن 90% بلو دو 4 مي لي هذوك الاخرين ما يسلكوش، بتات يسلكوا من الكونسير مي ما يسلكوش بلي زوت كاع لي مالادي اي سا باس دو لا تيت او بيي، يتوشيو عينيه لي غان يبوف توشي الريا لو كور بزاف حوايج. دونك سادير لي كما قلت لك دونك يسلك بتات بالكونسير مي ما يسلكش من المرضى واحد اخرين. يعني هي دائما حتى ويكونوا الاسئله عديده ولا يكونوا قلال، دائما النصيحه هي انهم يتوقفوا على التدخين، ما يبداوش سي انكور ميو، واللي بدا يحبسها باسكو سي فري بتاتر كيما هذاك السيد هذاك يقول لك اسكو جي با دو كونسير، بتاتر كي لا با دو كونسير مي الا فيمي 40 سنه، دونك الشريانات كاع داولوا متحجرين، ينقص ديجا من عمره. هذيك ناقص مي لو فيت ديجا حبس حاجه مليحه. وعلاش بون ما نشاركوش مي اوليو سادير ديجا او زاد شويه من حياته، سادير باسكو نقصها بزاف من 40 ans باسكو ايماجيني 1 minute pour chaque cigarette à peu près c'est l'organisme دونك ديجا لو فيتيك ديجا مي دونك ديجا او يزيد سادير واش كتب له ربي يعيش او يعيشو، وعلاش ينقص في حياته كي يدخن ولا يشم راه ينقص في حياته. دونك نورمالمون سي انتردي ينقص من حياته انديريكتومون. دونك انديريكتومون دونك سوا بار ان كونسير ولا كاع لي مالادي تاع لا سيجاريت اللي تعطيه ينقصهم جاي منا ولا جاي منا ما يسلكش، سي امبوسيبل يسلك. كاين ايضا سيد اخر قال انه عنده 45 سنه هو يدخن وحدث له ناري كاردياك en plus عنده كوليسترول. c'est-à-dire que هذا il a récupéré, c'est-à-dire voilà c'est ce que j'ai dit. عنده une difficulté في مشيت لا لي اسكاليي. déjà pas mal habitué مشى donc c'est déjà وصلك déjà في 45 ans. Voilà, ça dépend combien de cigarettes il a fumé. Donc كما قلت دونك الشريانات كاع تاعو il faut pas imaginer شريانات الكبار اللي عندنا au niveau des mains ولا au niveau des jambes. Il faut voir الشريانات الصغار تاع القلب elles sont millimétriques ديروا 2-3 ملم وهذوك يتبوشاو فاسيلمون. وتماك اللي يديروا لي زاري كاردياك هذوك السكتات القلبيه. انا ري كاردياك سي باسكو الدم ما يوصلش، هذا مكان سي با اوتر شوز. سوا وصل ما وصلش باسكو تحجر ا كوز دو سيمون دو لا سيجاريت، باسكو هذيك لا فومي يفو سليماجيني كي توصل في الدم ترجع سي كوم فوز افي لا ماري سي دير دو سابل حتى تبوشي لك العرق هذاك. الوغ في الرجل ما يقدرش يتمشى بزاف، في القلب ديروا سكته قلبيه، في العينين تحميه، في لي غان تعطوا لنا انسيزونس رينال. انا ديجا جلست معنا في عدد سابق اذا كانوا شافوه مشاهدينا على لاغي كاردياك و لونجين دو بواترين فوالا الوغ كو فهمهم كلش. فوالا سي لا ميم شوز ليماج فوالا دونك سي لي مو. قال على التدخين ثاني الكارديولوج اللي كان حاضر معنا كارديولوج قال التدخين هو ثاني سبه في ستاتيك حنايا نحلوا العروق. دونك حنايا نحلوهم كي نحلوا السيد نعم هذاك نحلو نشوفوا الشرايين داروا. الوغ ايماجيني لا بليبار كاع شفنا دي تيوتري في الدار كي واحد يتحلوهم يغبوشاو تحلوهم سي بو دو كالكير دودون. اي بي حنا سي لا ميم شوز كي نحلوا العباد سي دو كالكير كون تروف تري سوفون سي دو كالكير نتفاهموا سي دي مورسو دو كالكير ما نديروا والو ما نقدروا نديروا والو ما نقدرش نخدموا عليهم سي امبوسيبل دو ترافايي دسو. دونك دونك واحد سيدير يخمم كمان على قلبه، يخمم على رجليه، على عينيه، على الريه تاعو. مي واش عليه ما يخافش لو كانسير مي يخاف حاجات واحد اخرين كي سون انكور دي فوا بلو غراف. ان شاء الله نكونوا كل واحد رضيناه باجابه تقنعوا. شوفوا انه ننتقلوا لبروفيسور موضوعنا تاع اليوم هو على الاكياس المائيه اللي تجي في الكبد او في الرئه ولا في لي زوتر اورغان. هذا المرض هو مرض حيواني مشاهدينا نقول لكم يصيب بالدرجه الاولى الكبد ثم الرئه واللي يتميز بغياب الاعراض خاصه في الكبد. يعني ما تفيقولوش عاده ما يبلغ قطر هذا الكيس المائي 10 سنتيمترات في قطره، وقد يشعر المصاب احيانا بنوع من الثقل في منطقه الكبد، وعند الفحص يكتشف انه هذا الكيس الموجود في الكبد او الرئه اللي يكون قد زاد وزنه.
مشاهدينا هذه الأكياس المائية تنمو بصمت. دكتور متفقي لهاش؟ الكيس المائي كما حنا نسموه en chirurgie نسموه لو كانسير بلون. علاش؟ باسكو ما نفيقولوش. سي الكانسير هذا سي فري كو سي با لا بون تيرمينولوجي، سي با ماشي مرض خبيث كيما مي خباثته كيما يقولوا دي فوا صغير مي تاع الكونسيكونس تاعو كبار. وعلاش؟ سي ان بوتي بارازيت ميكروسكوبيك، حاجه صغيره مي دون انتيليجونس فيروس باسكو حتى دوكا ما صبنالوش دواء. لو كان يدخل في جسد عبد كسوا عبد ولا انيمال حتى يجيب اجله قريب، لو كان ما نديرولوش حاجه يجيب اجله. دونك يروح دونك هو كي يروح دون ان اورغان نيمبورت كيل اورغان، الكبد بومون ولا حاجه ياخذ بلاصه، سيدير كي يكبر فازامبل عندنا دون البومون عندنا واقيلا 100%، كي يكون يدير 2% سيدير يدير 2 سنتيمتر ولا 3 سنتيمتر ياخذ 5%. كي يكبر ياخذ 10% من البومون، سيدير يقعدنا 90% من البومون هو ياخذ 10%. ودي فوا يكبر تالمون كي ياخذ دي فوا 80% من هذاك لورغان اللي عنده. دونك اون بلوس عنده اون كاباسيتي كم ماء، زعما ماشي واحد يقول كيس مائي ماشي حاجه واعره. الماء تاعو حنا نخافوه، جو بو توشي لا تومور لي كونسير نمسهم باسكو هذوك ما يعدونيش، مي الماء تاعو نخافوه حنايا. وعلاش؟ باسكو معمر سادير دي سي دي سونتين منهم راهم داخل ما نشوفوهمش، سيغي بينا ما نورمال عادي ما فيه والو، وهو لو كان نشوفه بالميكروسكوب عجب داخل سي ان موند. دونك هو كي يجي ياخذ البلاصه تاع لورغان وين يعيش فيه. دونك يروح في الكبد ياخذ واش يحب، كي ما كانش عنده بزاف بلاصه يبعث في الدم واحد اخرين، فجاه يروحوا من جهه واحده اخرى، يروحوا الكبد لو بومون، يروحوا للقلب، يروحوا للراس، يروحوا العينين، يروحوا للعظم. il est intelligent يحب يعيش اشاك فوا ياخذ بلاصه تاع لورغان اللي كاين. دونك لو كان واحد ما يروحش ينحيه بيفي سوا ياخذ الماكسيمم سوا يفتح وتما كاس مامولا ياخذ كاع لي زورغان اللي قدامه. سي سا كي في سا غرافيتي. دكتور قبل ما نعاودوا نرجعوا نهضروا على الاعراض ديالو والمضاعفات اللي يسببها، شوفوا معنا هذا التقرير القراءه لدلال المهوبي ولا نعاوده. يعتبر مرض الأكياس المائية من أهم الأمراض الطفيلية المشتركة بين الإنسان والحيوان، والعامل الوحيد المسبب له هو الدودة الشريطية المقنفذة. والمدهش في مرض الأكياس المائية أن الدودة المسببة له لا تعيش في جسم الإنسان بل في أمعاء المواشي كالأبقار والأغنام، وعندما ترمى أحشاء هذه الحيوانات في العراء وتلتهمها الكلاب والقطط تذهب الدودة إلى أمعاء هذه الحيوانات لتتطور في ربوعها وتتزاوج، وتضع يوميا مئات البيوض المتناهية الصغيرة التي تجد طريقها مع براز الحيوان المصاب إلى الأتربة والأرض والشوارع والخضروات والأعشاب والمياه. وعندما يعبث الإنسان بهذه الخضروات والأعشاب الملوثة بالبيوض، أو عندما يأكل منها، أو عندما يلمس القطط والكلاب التي يعلق على جلدها وأوبارها بيوض الدودة، تجد البيوض طريقها إلى أمعاء الإنسان، ومتى استقرت فيها تفقس تحت تأثير العصارات الهضمية الحامضية لتعطي أجنة ديدان صغيرة تستطيع أن تثقب جدران الأمعاء لتنساب إلى أوعيتها اللمفاوية أو الوردية، فتسبح فيها إلى أن تطأ أقدامها الكبد أو الطحال أو الرحم، المبيضين أو الرئتين، الكليتين أو العظام، العضلات أو العينين أو القلب. وفي إمكانها الوصول إلى أي عضو من أعضاء الجسم الأخرى بما فيها المخ. وفي شكل عام يمكن القول إن 70% من الإصابات بمرض الأكياس المائية تحدث في الكبد، وبعدها في الرئتين بنسبة 20%، أما النسبة الباقية فتتوزع على بقية أعضاء الجسم الأخرى. كما شفتوا مشاهدينا بروفيسور، موضوعنا الأكياس المائية شفنا أنه عنده اون رو
تدور عليها. C'est un cercle. C'est un cercle, on appelle ça un cercle vicieux. وعلاش؟ باسكو ما نقدروش نحبسوه. وعلاش؟ باسكو كاين لو شيان اي لو موتون. يعني اسمحي لي نشوفوه يعني في حياتنا اليوميه قدر اي واحد يعني هذا نقولوا اهمال. اذا تعرضتي للاهمال تقدري تتعرضي له. علاش؟ باسكو سي ان سيركل، سيتادير واحد سيتادير كاين هذوك الطفيليات اللي يعيشوا برا، سيتادير alors كاين لو شيان ça évolue fait ou ça se met dans les déjections تاعو. دونك وين يقدر il va faire des déjections في الارض كاع n'importe où يديرهم. et le mouton bien sûr يروح يلحف ديك الحشاوش هذوك والمرض يجي لعنده. دونك ما بيناتهم يتجوز المرض يعيش ما بيناتهم. حنايا نجو في الوسط on va couper ce cercle. c'est qu'en vérité لو كان حنايا نخلوهم ما بيناتهم المرض ما يوصلناش. لو بروبليم حنايا كيفاش يوصلنا؟ عندنا 3 حوايج كيفاش يوصلوا لنا. كاين كي الو نورمالمون حنا كي ناكلوا حاجه تاع لي كاع لي تنوض في الارض، لو كان مسهم هذوك الطفيليات لو كان ناكلوهم عندنا المرض هذاك. une grande partie منها يقدر عنده لو كيست ايداتيك هذا. سي بور سا كو نورمالمون كي نشرو حاجه خضره كاع الخضره ولا الفاكهه كاع اللي جايه في الارض كي نشروها نورمالمون يفو نديروها في الماء افيك دو لا جافيل. مازال ما صبناش خير منها، ني فينيغر ني والو كو دو لا جافيل. كيلكو غوت دو جافيل تخلوها شويه 10 15 مينوت ومن بعد تشلوها مليح وتقدروا تاكلوها. سي لو سول مومون وين تقدروا تنقلوا. سينو لو كان واحد يشري ياكل شلاضه هكذاك ولا دي كاروت ولا دي فريز ولا كيما جات تاع حنا هنا لي زالجيريان يحبوا بزاف عندهم هذيك العاده تاع يشرو تفاح كيشروه من نو التفاح يا با دريس بوكو باسكو انا نهضر على اللي حاجه نو وي مي هذيك تاع الفوقه انا نهضر تو سكي اتير. C'est vrai. C'est tout ce qui non, elle dit qu'elle va venir mais par d'autres produits. هذيك ثاني quand même. Non, c'est rare parce qu'il faut واحد تكون يدو تكون مسخه باش داك يعطيه هذاك المرض. مي حنا ديجا نهضروا على ديجا اللي كاين في الارض باسكو في الارض تماك اللي كاين لي ديجيكسيون اللي وصلوا باسكو لي ديجيكسيون ميم لو كان يديروها بعيده بالريح الريح يديهم سادير ميم هو كان شويه في الغابه بعيد هذاك المرض تماك مي بالريح وكاين ان شون دو سالاد كوتي هذاك الشون هذاك غير راح فيه. دونك كيفاش باش ديك نعرفوا كاع اللي نشروه كاع اللي كاين في الارض يفو يجوزوا في الماء avec de la javel. هذه c'est le premier من يجونا. La deuxième c'est quand on touche les animaux. moi j'ai des chiens personnellement mais je surveille. c'est-à-dire que يجي يلحس لكم يدكم ولا حاجه c'est pas grave mais واحد يروح يشل يده قبل ما ياكل ولا يشرب. ça c'est la maladie des mains sales. حنا ما نشلوش بزاف يدينا هنايا. دونك عندنا هذيك ليستوار تاع لو سانتول مي هذيك لو سانتول ولا هذيك القرعه هذوك مي هذوك لاف با يفو دابور لافي لي مان ومن بعد نديرو هذوك الكول. مي سينو هذاك لو سانتول هذاك ما يقتلش لي جام. يفو سلافي يا با ميو كو لو سافون في هاد العفايس هادو. اي لو ترويزيام اليمون كيفاش يجي باش داك تعمر الدنيا كاع سي بوندون لي زاباتاج تري سوفون في العياد ولا اون دور ميم دون لي سونتر وين سي با تري كونترولي بار لي فيتيرينير باسكو عندنا لي سونتر داباتاج اون دور تاع العياد. الوغ الناس il y a pas avec la culture de brûler l'organe malade. les moutons باينه il y a un truc ماشي يروح يرميها dans la poubelle ولا يروح يدفنها في الارض يهملوا فيها كي يدفنها في الارض لو شان يجي يحك ويخرجها وياكلها et le cercle se recontinue. هي فيها عواقب كثيره. Voilà. Et le kyste maï n'est pas aussi maï que ça qu'il le paraît. Donc voilà, donc كل هادو جا c'est vrai que حنايا ça va continuer علاش parce que في العياد تاعنا a commencé par nous la plupart كاع نقتلوا كاع في ديورنا ولا en bas de l'immeuble ولا كاع c'est comme ça que ça se passe. Mais le problème c'est qu'il faut être vigilant. Moi je vérifie mes moutons avant قبل ما ناكلوهم يا خير que ce soit les miens ou ceux de ma famille. Mais c'est pas tout le monde qui peut vérifier ça parce que des fois يكونوا صغار متخبيين donc il faut واحد يعرف لها مليح بدا كيف يقلها. Donc l'idéal c'est de contrôler les abattages. هذاك ديجا ينقص وهذوك لي زاباتاج qui sont malades il faut يحرقوهم هما يرموهم زعما لك يصيبها مي يرميها دونك سي لا ميم شوز تا هو ما ياكلهاش مي الكلب اللي برا ياكلها يغبلوت يرجع له للدار. Voilà, donc ce qui fait que c'est pour ça que dans le monde c'est la maladie qui c'est-à-dire dans les pays développés elle est à moins de 5%. Dans les pays sous-développés elle est à plus de 35%. Mais vous voyez, et dans certains pays, comme l'Australie, il n'y a plus de kyste hydatique. Ça y est, كانت معمرة, ça fait une cinquantaine d'années. Et maintenant, il n'y a pas plus un seul cas de kyste hydatique عندهم. Mais ils ont été drastiques.
ما كانش اللي عنده اللي يقتل il faut qu'il passe par l'abattoir avec le vétérinaire de contrôle. Les chiens errants ما كانش. Donc tout est contrôlé. Ils n'ont pas de renards, pas de chiens errants. Les moutons dans des enclos. Donc il n'y a pas de risque. Ils ont éradiqué. C'est un pays tout en étant un continent, entre guillemets, mais ils ont éradiqué. On est encore dans les pays où on est plus de... C'est-à-dire 33%. Mais quand je vous dis quelque chose, c'est 3 personnes, voire 4 personnes sur 10 qui a une maladie infectieuse ou parasitaire. C'est-à-dire c'est les maladies infectieuses et parasitaires, je les mets un peu avec le paludisme parce que c'est vivant, c'est des organes vivants, mais tout ce qui est maladies infectieuses et parasitaires dans les pays sous-développés, on est à plus de 33-35%. Bzaf quand même, bzaf. C'est-à-dire c'est 3 personnes sur 10 qui ont une maladie infectieuse parasitaire qui aurait pu être éradiquée. نشوفوا ثاني بروفيسور انه كيما شفنا معنا في الفيتير عنده ان بورسونتاج يروح في لو كور. Oui. Les organes. Alors que, كما شفنا 70% le foie, le pourcentage الكبير, le reste يتقسم بين poumon. Le poumon, c'est la deuxième barrière. Le poumon, vers 25%, 20%. Le reste est... il peut aller dans le cerveau, il peut aller dans le cœur, dans les yeux, dans l'os, il va n'importe où. Mais les مضرور كامل هو le foie. وعلاش؟ parce que c'est pas parce que يحب le foie برك، c'est pas du tout ça parce que بقى طريقه واقي سهله. هذيك هي الطريق تاع الماكله. تاع الماكله، دونك يخرج من لا بارير، الطريق الاول اللي يبداه ابخي لا بارير سي لو فوا، طريق تاع لو فوا. دونك تماك اللي تحكم، مي سافي با دير يقعد في لو فوا، باسكو كاين اللي يقعدوا في لو فوا يكمل الطريق. ما يحبسش مرات ça le bloque sur un grand pourcentage dans les 50-60% يحبسوا تماك. mais qui يحبس تماك ça veut dire aussi que là les autres organes تاع l'abdomen ils sont pris aussi en compte. كاين le rein, la rate, le pancréas, on en a plein. J'en ai d'ailleurs une patiente qui en a 3-4 dans l'abdomen et 1 dans le poumon. parce que ça غلطوا تماك وما تقول voilà hop je vais me changer de chemin نروح لفوق شويه يروح يشوف شويه. c'est intelligent, c'est un parasite qui veut vivre où il va se faire silencieux. Comme il est liquide كما قلت لك. donc vraiment c'est du liquide hein. c'est donc يعرف كيفاش يتمشى وما يوجعش. donc كي يكون صغير هيدا كيجوز في الشريانات وين تصيب له الحاله عجبته الحاله يقعد فيها. et les organes tels que le foie مليح. il y a de quoi, il y a de la nourriture, il y a du sang. Au poumon, il y a de l'oxygène et en avant. donc c'est pour ça parce que la circulation c'est dire oui تمشي avec la circulation. donc le foie هو الاول. s'il stagne là-bas c'est dire que c'est l'abdomen اللي ياخذها كاع. il va passer au poumon et après c'est la circulation du cœur. donc c'est le cœur وكاع الشرايينات وكاع le cerveau et les yeux et tout le corps. كي يلجأ لكم المريض اللي عنده هذا الحالة كي يوصل التشخيص ديالو التشخيص ديالو c'est-à-dire que c'est soit surtout حنايا كي وصلنا c'est-à-dire في الكبد يحس باللي حاجه تتنفخ. هذا ما كان تتنفخ ولا اعراض تلك لا فيزيكول. مي ماشي لا دولور تاع لا فيزيكول سيدي عنده الحكه بزاف باسكو راهي مزيره على لا فيزيكول برك راهي جايه شويه ثقيله عليها سكيفي عندها لا سيمتوماتولوجي اللي تشبه لها مي سون لا دولور باك ما عندهاش سطر دونك تشبه له شويه وبيان عنده حاجه فوالا. حنا لي بومون باغ كونط كيفاش يدينا سي كي قلنا تقييد ما مالح. انا تقييد الملح سافي تو دير حنايا عارفين باللي كبر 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 من بعد ما صابش بلاصه صاب اون برونش دونك كانت في طريقه تحل وخرج من الفم. دونك ما يوصلناش غير دون دي كا دو كومبليكاسيون في الراس كي يوصل للراس غير كم يحس المريض صح باللي كاين ان بروبليم سي دير كو باسكو لو سيرفو ما عندوش بزاف بلاصه دونك حتى il va avoir des signes c'est pas normaux. on fait un scanner c'est boha et on peut en trouver partout dans les os des fois dans les organes. donc c'est dire que c'est quelqu'un d'intelligent qui va vivre pendant des années. ما نفيقولوش. c'est pour ça que moi quand j'opère un patient je demande à ce que toute la famille ils fassent des explorations. Téléthorax, échographie. Le médecin traitant de la famille il lui fait toutes les analyses parce qu'il dit واحد في الفاميليا عنده c'est que normalement les autres ils doivent au moins واحد ولا زوج منهم عندهم aussi. parce que عايشين كما كيف. parce que عايشين كما كيف ياكلوا كيف كيف ils ont aussi des animaux كيف كيف وياكلوا كيف كيف. donc c'est très rare واحد منهم عنده والاخرين ما عندهمش كاع c'est pas possible. يعني هذه تم على لو كا لو بلو غراف اللي يكون في لو فوا. oui. لو كا في الرئه. Le pourcentage, je trouve que le foie. Oui, parce que ça bloque au niveau du foie, mais actuellement, avant, ça fait, moi je vois un peu sur ce qu'il y avait dans les services avant, il y avait des gros kystes, de temps en temps ils jouent, mais actuellement,
on est afflué والمرضى اللي هم يجينا عندهم في الكرش عندهم في الرئه عندهم في le cœur c'est une misère c'est-à-dire que رانا نشوفوا parce que je me rappelle quand j'étais jeune il y avait cette problème تاع la télévision يقولوا كيفاش يديروا تاع الكبده كي يشوفوها يفوا يحرقوها ولا يفوا normalement il faut pas il faut pas qu'il l'enfuit ça il faut تحرق c'est tout c'est clair et voilà il y avait de la prévention donc ça fait une dizaine d'années je vois plus de prévention ما كاش واحد يحب يقتل الموطون تاعو يقتلو في الزنقه اللي يشري حاجه شلاضه ما يشللهاش كما يلزم ولا يبغر بالماء ما يكفيش واحد ينحي ترى في يدينا فوالا ستادير كو واحد الحل يعني ساهل ماشي نقولوا ان كونسير un truc هكا كونسيرو اللي يقتل سي بون مي هذا فازون سي ني با تريتي يقتل فوالا سي كلير يقتل سي لي با تريتي يتو سي كلير دونك سي بور سا حنا اون اوبير لي كيسيداتيك ما كانش دواء جوسكا ماتنون ما كانش دواء كيف لو كان نخلوه il va grandir et il va s'évoluer donc on est obligé d'aller opérer justement كاين البندازول هاد لو دواء اللي يمدوه بزاف oui هاد الدواء هذا lui-même il est dangereux parce que jusqu'à maintenant, même dans les réunions internationales, avec il y a aussi le service de parasito du professeur Hamrioui à Mustafa, avec qui on avait travaillé énormément, avec toute son équipe. C'est-à-dire que c'est un parasite intelligent. C'est un parasite, il a des capacités de mutation extraordinaires. C'est-à-dire que même quand on se réunit à l'étranger, parce qu'il y a les pays comme l'Amérique latine, les pays de l'Est, l'Asie, l'Afrique, nous نتلاقاو dans مؤتمرات annuelles, on va dire, مرة زوج مرات في العام نهضروا على غير كهذا على البارازيت هذا بركا سي تو ما صبنالوش الحل ما كانش الدواء لي جينيتيسيان chaque fois كيسيبوا الدواء يسمت يتبدل دونك الدواء هذاك ما يفيدش دونك الدواء هذا اللي صبنا له هذا واعر parce que c'est-à-dire يقدر يقتل العبد قبل ما يقتل البارازيت سي صحيح et en plus on est film حنا نخلوه غير لو كان صايي لا بيرسون ما نقدروش نديروا لها باراسيون صايي كلش راهو خدام سواء يفنحوا لها كاع الريتين بين زوج القلب معاه سي با بوسيبل دونك حنا نعطوا لهم الدواء هذا باسكو ينقص ليفولوشن c'est-à-dire au lieu il évolue en 2-3 ans il va évoluer en 4-5 ans à condition بلي العبد هذاك يعيش. Mais le seul problème par contre qu'on a en Algérie, c'est que le médicament, parce qu'on a des patients هادو اللي ما نقدروش درنا لهم باراسيونات بزاف وما كاش ما وصلنا لهمش حل 5-6 باراسيونات ومازال المرض باسكو دي فوا ما يبينش في العين. كي يبدا يروح في الدم يقدر عامين من 3 سنين من بعد يتعمر دونك il faut encore يكون ديجا صغير 3 سنين الو حنا نديروا الكبير هذاك ونعطيو حتى الكبار الصغار هذوك يكبروا هذوك ما تقدروش ما باسكو الصغار ما نقدروش نشوفوهم ان بلوس دو سا يفو يكونوا شويه دونك هذوك نقدروا نعطيو لهم الدواوي لو بروبليم سي ما عندناش الدواوي en Algérie هاد الدواء هذا il n'existe pas en Algérie donc هادو les personnes اللي ما نقدروش نديروا لهم باراسيونات dans n'importe quel organe il faut droit. Donc ce qu'on fait, on fait des ordonnances, يروحوا soit en France, soit من البروك, soit en Tunisie, mais في الجزائر ما كانش. صافي عنده مام في هذا لو عنده اعراض يعني واش يكون يعني يكون عنده ضغط هذا المريض باش تمدوا له خاطر هذا الدواء لازم راح يكون اوتوماتيكمون كي الجراحه ما فاتوش راح يكون كومين كالمون. Non, c'est pas un calmant, il va diminuer la progression du kyste. ينقص عليه. C'est comme pour le sida. Il va pas tuer le virus, il va diminuer la progression. هو même si راهو في هذا لو واش يكون عنده واش يكون لو بروبليم يكون يحس به. C'est infernal. C'est infernal quand on sait عندنا un parasite داخل راهو ياكلنا بشويه شويه. C'est dramatique parce que je vous ai expliqué tout à l'heure le cas d'un patient que mon mari avait opéré déjà ça fait une quinzaine d'années. كان عنده 12-13 سنه في العمر دوك il a 27 ans. Donc maintenant, on a opéré plusieurs fois de la colonne vertébrale. On l'a opéré de son poumon, de son abdomen. Ou donc même l'adam, تاع les côtes تاعو ياكلهم. وكي نهضروا معاه يقول لك يخرجوا لي. C'est-à-dire تشوفيه, c'est-à-dire كي ينحي الفيستات, c'est-à dire كي ينحي لاشميتا يخرجوا له من اللحم. On peut pas parce que sinon il faut نحوا له كاع العظم. ينتكل. Bien sûr, c'est des parasites. يروح في العظم. Alors صح هذا قلتي لي شحال عندهم اللي Oui, quand ça fait plus de 10 ans qu'on l'opère et à chaque fois on fait des interventions parce que حنا نروحوا نحو كيفاش كانوا عنده هكا دي بتي هذوك oui parce que راحوا كل جهه oui parce que حنا كسبناهم ديجا الحاله كنا عارفين كيما راهي الحاله وشنو هو البروبليم اللي كان عنده il avait un kyste يقول لك du poumon بعيد de l'os بعيد على هديه تاع
الوقايه على هذه تاع يغسلوا ما بتتر كلا برك اون سالاد كي ايتي مال لافي هذا ما كان سي بيت دي كاروت ولا سالاد بزاف شفت انه كاين يعني اللي مطوع فيها بزاف اللي يعيشوا في الريف وي باسكو علاش باسكو تماك يا بوكو دانيمو فوالا دونك يا بوكو دو سيكريسيون اون بلوس يفون با ان بروبليم ديجين ما يديروش بزاف لا جابيل وينشلو ما يعرفوا لها لا ما يعرفوش لهاد لا مالادي سيديك مي نو هما يعرفوا المرض هذا باسكو نفهموا لهم باسكو اون اوبير ميم دي enfants qui ont moins de 2 ans. La dernière fois, j'ai opéré dernièrement un enfant qui avait 2 ans et demi, enfin la dernière fois, je veux dire l'année dernière, et cette année, كبر شوية كان عنده في الكبدة قانيت, il faut يروح يدير ريباراسيون تاعو قانيت. Il avait 2 ans et demi, presque 3 ans, donc il doit avoir 4 ans le gamin دوكا. Et احنا بعدا نعسوه. On va le suivre. En plus, ça fait دايرين في بالكم كون ثاني راح له. Voilà, donc parce que des fois يقعد, ça y est كي نحوه يبرى. C'est peu, mais كاين certains que non, احنا تبغوا نتبعوهم. Et c'est pour ça que j'ai dit que c'est un cancer blanc. C'est-à-dire, on suit les patients moi pendant 5 ans. 5 à 6 ans, on leur fait des contrôles. On vérifie كلش. Cliniquement في الراس, le thorax, l'abdomen. Parce que نخافوا يرجع. نعرفوا اللي يرجع parce que des fois on suit un peu la virulence dans les kystes. Et ceux-là par contre on les suit de manière et on les réopère, et on les réopère, et on les réopère. C'est-à-dire, mais quand on a déjà la deuxième, troisième intervention, c'est qu'on sait que c'est déjà mal barré. C'est bon. C'est mal barré déjà. C'est-à-dire que mais c'est des malades qui vont vivre. Parce que le parasite, oui, c'est le place. En plus, il ne va pas les gêner. Mais pas du tout. Qui avec le jeune? Il les côtes. Ils s'en foutent le parasite. Il y a partout. Les côtes. Oui, mais يجينيش القلب. يخلي القلب وقلا ترانكيل. يخلي القلب ترانكيل ويروح بيتك وين ياكل وين يقدر يعيش. وتصيبيه la personne ما قاعد فيها والو كوا. كيما هاد لو كان اللي راهو عندكم يخرجوا له وي دوكا واش راكو ديروا له pour le moment on lui a prescrit des médicaments parce que la colonne vertébrale كان نسوها on ضرت تقول la moelle épinière parce qu'on travaille avec les neurochirurgiens parce que حنا نتوشيو le thorax on ما يتوش la colonne vertébrale donc on a déjà 2 interventions بدي في حاجه كبيره non la colonne c'est-à-dire la moelle épinière نقدر نقصوها لها parce que قريبه من la moelle épinière donc c'est pour ça on lui a donné une ordonnance ومن بعد يشري وين يحب الدواء تاعو. Parce qu'on ne va pas rentrer dans les détails. On prescrit, même si on sait que dans le pays, il n'y a pas de médicaments, mais ça, ce n'est pas notre problème. On a des patients qu'il faut qu'on sauve. Après, mais ce qui est malheureux... C'est-à-dire que وين جاية في الجهة نقدروا نحوها له sans lui toucher la colonne vertébrale نديروها له. Mais le problème, c'est que راهي جاية مليح parce que راهي من لورا elle a pris les côtes. Donc les côtes واش عليه mais la colonne هي المضرورة كاع. ديجا هي كي تكون تزيد يتنحولوا هكذاك ديجا راهي تزيد تمشي له. بصح حنايا نتبعوا on se dit à chaque fois on a guéri on lave bien on fait tout parce qu'on a des produits صحاح كاين dans chirurgien dire mais le problème c'est qu'elle est microscopique وتروح للدم تبحر في الدم. C'est quelque chose de microscopique et ودير الكيست ماشي كيما une tumeur un cancer وين تقعد في بلاصتها تحب تعيش بزاف في بلاصتها هذا non il est intelligent c'est-à-dire سي بلاصه خفيفه يقعد فيها وان بلس يبعث des messages ailleurs et en avant et en avant et en avant. وكي نتوما تروحوا لا شيروجي وي سي بون خلاص هذا لازم له اوبيراسيون لازم له هكذا تلقاو كيما في لو فوا قادر تكون كوم اون اورانج قادر تكون الحجم ديالها يكون قد ما يكون alors c'est très simple صافي اسمحي لي كي ديروا لا شيروجي تنحوا له هذاك لو مورسو قادرين نقولوا ان مورسو ولا ان غران مورسو des fois كاع لو بومون ومن بعد كيفاه لا سوليوشن معاه هو باسكو علاش لو كان نخليو سيدي حنا نحو حاجه اللي تقدر تقتلو في هذاك لا بيريود حنا هذاك واش نخدمو نحو حاجه اللي تقدر تقتلو سيدي لو كان نخليو في الريه وعلاش الريه نروحو قبل دي فوا ميم لو كان كاين في الكبده نروحو دابا الريه باسكو في الريه تقدر تقتلو رابيدمون لو كان تروح في الريه الاخرى دونك اون في تري اتونسيون نروحو نحوها كيما نديرو يفون نحوها كي تنولفي تو البومون باسكو لو كان كلاتلو 80% في البومه واش نخلي له 10% 20% وفاسد كاع دونك ندخلوا له غير حاجه اللي يقدر يعيش بها دونك حنايا اون فا دون لي ريجيون وين باسكو لو كان نخلوه تقتلوه باسكو سوات يتحل يفا ينوندي باسكو الماء دون لي بومون سي كوميم دو لو سا فا لينوندي ريان كذلك بالماء اللي كاين داخل ديجا تقتلو سا بو دوني سا بو الي دو لوت كوتي من الجهه باسكو الريه سا كومونيك ما بيناتهم لو كان تحل donc ça va infester l'autre poumon donc les poumons on y va c'est-à-dire نشوفوا le diagnostic نشوفوا le kyste hydatique entre un cancer bon le cancer et le kyste hydatique c'est presque pour nous la même chose donc on est rapide pour aller opérer و كي يكون في عامل المخ كي يكون في دماغ
نعم كي يكون في المخ كيفاش حيديروا له؟ Ça c'est pas ma spécialité, mais j'ai des amis neurochirurgiens, هما اللي يديروه. C'est la chirurgie. Ça dépend de la région وين راهي. Mais si, parce que sinon لو كان يكبر ديجا يظهر عليه باقي لو في الفيزيك ما يبينش ما يخرجش parce que c'est une tumeur liquidienne. Parce qu'il y a la boîte crânienne. Non, c'est pas une métastase. C'est pas une métastase osseuse. Donc, هذا راهو داخل دماغ وكاين العظم ما يبينش. Mais par contre, كاين أعراض اللي par exemple ça dépend la région وين راهي في الدماغ يقدر ما يقدرش يشوف. C'est un truc, un problème juste au niveau de la région du nerf optique ou là au niveau de la région. Déjà la maladie, tu comptes battre des signes. C'est là où on découvre. Surtout que quand il a une histoire de kyste hydatique, mais déjà quand on a déjà ta race, automatiquement on fait un scanner. Et c'est le neurochirurgien et chauffe en fonction de la région où il est. Est-ce qu'il peut aller opérer? Il faut une naha. Sinon le كان يكبر ياخذ البلاصه تاع كيما قلت لك le problème du parasite هذا ياخذ البلاصه تاع l'organe وين راه. C'est ça qui est dramatique avec lui. Soit il bardou, c'est-à-dire qu'il va le comprimer, en plus il y a de l'emplace tout. Et le cerveau en a besoin. Donc il faut aller opérer rapidement. On me dit, mais quand je besoin dans le cerveau, tant mieux. Donc ça c'est clair parce que maintenant je besoin, mais Kain quand même, Kain. Donc il y a des patients qu'on opère pour ça. يعني الوقايه منه باينه الوقايه منه ظاهره يعني c'est-à-dire que واش هضرنا كامل باينه هي الوقايه باينه c'est-à-dire la propreté il faut laver tout ce qui se mange et qui vient de terre tout mais cache eau javel quelques gouttes de javel fait litrama, c'est-à-dire ça dépend combien vous allez faire et vous laissez quelques minutes 10-15 minutes et vous êtes en sécurité. C'est tout. Un animal, moi j'ai déjà 3 chiens, donc je sais que ça veut dire. Mais qui me somme, je me lave les mains obligatoirement. C'est clair. C'est-à-dire pendant l'abattage, il faut que ça soit fait dans des centres. C'est encore tant que il va battre son mouton ou ses moutons تحت دارو avec tout ça. Le problème c'est que كاين بزاف اللي يقولوا ينحوا برك هذاك لو كيست وياكلوا هذيك الكبده. Mais ils n'ont rien compris. C'est qu'il faut être un chirurgien pour enlever le kyste comme il se doit. Parce que كيكن واحد, il peut y en avoir plusieurs à l'intérieur qui sont petits. Ou كي يطيبوها ما يبينش. C'est vrai. Donc c'est ça. Déjà la première erreur elle est là. Donc déjà il s'est infesté. Le deuxième تكون تحرق هذيك. Ça dépend. Il faut vraiment يحرقوا هذاك le morceau باش داك ياكلوه. Mais à l'intérieur, c'est intelligent un parasite, c'est intelligent. Il lui faut une dose de brûlure, c'est-à-dire il faut يحرق هذاك الحمص ما ياكلوش. Donc c'est pas possible. Et voilà. Donc automatiquement كلاها. Donc c'est clair. Et كاين هذيك la deuxième partie. Bon, on va dire شافها وقلب لي bon, ما يقرديهاش ورماها, mais ما حرقهاش. Donc rebelote le chien, donc parce qu'on a des chiens errants. Vous allez laisser un morceau de viande dehors, même quand et rebelote encore. Donc voilà, minjal mart. Voilà, c'est clair. Donc l'idéal, c'est l'abattage des chiens errants. Les chiens errants, ils ramènent plein de maladies. Moi, j'adore les animaux, mais les chiens errants, c'est un fléau. Ils ramènent la rage, c'est infernal. Il faut gérer ce côté-là. Et à ce moment-là, les animaux, les moutons ne seront pas infestés. Il n'y a pas de risque. Puisque parce que c'est les chiens qui vont les errants, mais d'accord, hein, qui ont été infestés. Donc l'abattage des chiens errants est obligatoire. Déjà on arrête. Mais les chiens errants partout. Attendez, le soir, si vous sortez à 18h, 19h, vous avez des meutes de chiens. Très vite, c'est pas possible. Donc là, on est en ville, hein, on est dans la capitale d'Algérie. La capitale, et on a des bandes de chiens errants. Moi j'adore les animaux, mais il y a une limite. Et soit ils sont bien pris en charge, mais c'est pour qu'ils nous donnent la rage, les maladies parasitaires ou gars, non. Il y a déjà ça, et il y a aussi l'hygiène à l'abattage des moutons. Et quand après on lave notre truc, je vous ai dit, l'Australie a éradiqué le kyste hydatique. Justement, les statistiques. En Algérie, non, toujours, mais on en a beaucoup. C'est tout ce que je peux vous dire. C'est quand il n'y a pas un centre de chirurgie où il n'en a pas des dizaines et des centaines par an. On va dire des centaines, on va dire des dizaines qu'ils en font partout. Entre la chirurgie générale, la chirurgie thoracique, la chirurgie cardiaque, aussi ils en font quelques-uns, la chirurgie la neurochirurgie, la chirurgie de l'os. On en a, Kain. Mais si on fait toutes les statistiques, parce que comme on est peu de centres de chirurgie thoracique, donc on les voit tous arriver, et c'est des catastrophes. Je ne sais pas maintenant si le parasite il est un peu méchant,
Mais ça fait longtemps que j'ai pas vu des kystes sahlines. La plupart gars, il y en a dans l'abdomen, il y en a dans les poumons, mais il y a rien. Donc c'est une misère. Donc il y a un problème quelque part et qu'il faut le gérer. Il faut bien le gérer parce que les campagnes de sensibilisation, et les gens, ils ont oublié cette maladie. C'est vrai combien ça coûte un mouton ça coûte cher, elle est bien. Mais il y a aussi l'hygiène qui suit ça et tous les légumes qu'on doit acheter qui doivent être propres. Donc c'est un problème de discipline, c'est tout. C'est un problème l'État qui doit faire certaines choses, à savoir l'abattage des chiens errants, l'abattage régulier des animaux dans des centres où il y a des vétérinaires, les gens qui doivent se laver les mains. Se laver les mains, avoir un petit savon et une brosse à dents, c'est pas quelque chose de difficile d'avoir dans son sac. C'est pas quelque chose d'énorme. Et voilà, vous avez ça au foddar, mais c'est très rare de vouloir manger une salade en dehors de chez soi. Je trouve que c'est dangereux. Actuellement, c'est dangereux. Hein. Actuellement, c'est dangereux. Moi, quand je mange une salade en dehors de chez moi, parce que je sais pas comment elle a été lavée. Oui, c'est vrai. Docteur, des points. Alors, ce qui est important dans ça, comme je vous ai dit, c'est tout vient de la prévention. Tout vient de la prévention, parce que comme je vous ai dit, il y a des maladies. Je suis désolée de le dire, on peut rien faire, comme je l'ai dit. Mais il y a des maladies qui sont évitables, à savoir le cancer, comme on avait parlé la dernière fois de la cigarette, et le kyste hydatique, qui pour nous est un cancer blanc. C'est-à-dire que si on fait rien, il tue la personne. D'office. À 90%, il يقتلها. Tôt ou tard, il يقتلها. Donc, à partir de là, pour nous, donc, c'est qu'il est un tueur. Donc, c'est un parasite tueur. Les cas, لاكو تشوفوهم دايما. Actuellement, on a des catastrophes. أنا نشوفوا إنه هذا المرض ما عندوش يعني une définition assez grande هنايا باش ما عندهمش فكرة عليه كبيرة. Parce que واحد يقول لك كيست مائي، c'est gentil كيست، c'est gentil مائي. déjà كي تروح عند الميدسان ما يفهمهولكش بيان باسكو كيما يلزم هو على بالو شنو يقول لك كاين كيست. Oui, mais non, le kyste sébacé, le kyste qui est là, mais on s'en fout, donc les petits kystes, lipomes. Kyste, mais on devrait lui changer de nom, d'abord. Parce que quand on dit le kyste hydatique, il y a le mot hydatique dedans, mais par rapport à une hydatidose. Mais chez hydatique, parce qu'il y a une ferme, c'est une hydatidose, c'est la maladie. Mais qui est le بالعربية kyste mais gentil. مليحة كيست مائي عندك كيست ماشي حاجة mais des fois le kyste مائي يقتل أكثر من le cancer. C'est ça qu'ils n'ont pas compris parce que là le parasite des fois ça ياكل كلش دونك ما خلالنا والو واش نقدروا نديروا لوباراسيونات ولا حاجة même الدواء يقتلوا des fois. Alors, pour vous dire donc le terme déjà vous m'excuserez il faudra déjà le changer parce que هذا ما يخوفش كيست مائي ما يخوفش. justement انا بيها قلت قولي لنا على لي كا اللي نتوما يتوجهوا لكم. Non, quand vous allez leur montrer des photos, et je ne sais pas si elles sont passées déjà, et ils vont voir que ça veut dire quand ça a pris du foie, quand ça a pris du poumon, c'est plus un kyste, mais c'est un monstre. C'est un parasite monstrueux. Actuellement, les généticiens, quand on se réunit dans les congrès internationaux, mais c'est infernal, ça. Ils peuvent parler pendant des heures. Mais ça boulouche, c'est-à-dire qu'ils trouvent des formules, mais ça peut durer. C'est des journées de travail qu'on fait, et chaque fois on se réunit dans un pays étranger. Il y a eu une fois que ça s'est passé en Algérie, ça fait une quinzaine d'années, ça s'est passé avec mon professeur Mantouri, parce que c'est une pathologie où avant, les anciens chirurgiens, les anciens médecins, ils avaient pris ça en main, quand la tuberculose, tout avait été pris en main. Et après, il y a eu un petit déclin et la maladie, elle a repris. Je ne peux pas vous donner des chiffres parce que moi, je peux vous donner que ce que nous opérons. Et ce que nous opérons, c'est une catastrophe. C'est pas le petit kyste qui fait 2, 3 ou 4 cm, c'est les multikystes qui sont partout. C'est-à-dire que actuellement, c'est vrai qu'avec la parasiton, on essaie de voir si la bête ne s'est pas mutée de telle manière à devenir plus méchante. C'est la loi de la nature. Hein. Pour essayer. Mais ça aussi, même les parasitos, il leur faut des moyens pour faire de la recherche. On leur envoie les kystes, quand on les enlève. On les envoie toujours en parasito, hein, parce qu'il faut qu'ils soient étudiés. Tous les chirurgiens, c'est ce qu'on fait. Mais il leur faut aussi des moyens de recherche. Il faut leur donner des moyens, parce que c'est beau, parce que c'est eux, c'est-à-dire en vérité, les chirurgiens, on ne règle que les conséquences. C'est-à-dire, c'est clair, hein, c'est pour ça que je dis, plus vous ferez attention, moins on coupera, et plus on fera autre chose. C'est clair, c'est un état des lieux où il faut être logique. Moins les gens seront disciplinés, moins ils fumeront, plus il y aura d'hygiène, plus...
ben non, il y a d'autres maladies. Il y a كاين بزاف مرضى واحد اخرين نقدروا نديروهم. وعلاش نقعدوا encore avec des maladies du Moyen Âge. قلت لك à l'étranger dans les pays d'Europe ils sont à moins de 4 à 5%. Là on est encore presque à 40%, bzaf, de 33, 35, 40% pour certains pays. C'est que c'est dramatique, il y a un problème quelque part. Ça, c'est des chiffres de l'OMS. Hein. Donc, je peux vous donner que par rapport aux pays développés et sous-développés. Mais parce qu'on l'a oublié, cette pathologie. En plus, c'est gentil. Le terme est gentil. Mais donc, c'est surtout ça. Donc, c'est-à-dire qu'il faut que tout le monde fasse un minimum. Déjà, jusqu'à arriver à des symptomatologies. Des fois, ils m'ont hein, donc des fois, c'est clair. Hein, quand ils inondent tout, quand la pathologie elle est grave, il n'y a plus rien à faire. Mais qu'il y en a encore certains qui peuvent encore bénéficier d'une chirurgie, mais plusieurs chirurgies sur des années. Je vous ai dit, j'ai opéré le gamin l'année dernière, il avait 2 ans et demi, 3 ans. Là, il doit s'opérer cette année pour l'abdomen. Et on va suivre. Voilà, à partir de 2 ans. Voilà, c'est-à-dire, c'est inimaginable. Pourquoi arriver à ça? Voilà, et ses parents, pourtant, sûrement, il a dû toucher un animal ou la haja, et hop, il a chopé. Parce que c'est soit par l'alimentation, soit par les mains sales. Donc, ça s'est passé comme ça, et c'est bête qu'un enfant comme ça, on sera encore obligé de le suivre pendant 10-15 ans. Peut-être même moi, quand je serai à la retraite, il y aura d'autres qui vont le suivre, parce qu'il est encore jeune. Donc vous voyez, et ça, c'est des coûts de santé qui coûtent cher, même pour l'État. On va pas parler on va pas en parler de la santé, mais c'est un coût. Alors, il faut faire de la prévention, sensibiliser les gens, obliger les gens à ne pas abattre n'importe comment, faire des vrais centres vétérinaires. Mais vous m'excuserez, mais c'est pour que ça soit fait dans n'importe... Je vois un peu comment ça, il y a certains centres d'abattage. C'est pas que vraiment, à la limite, c'est pour qu'ils prennent une place et pour payer avec le centre. Non, un vrai centre d'abattage avec des vrais vétérinaires qui font un vrai constat. Moi, je peux faire celui de mon mouton, et je peux pas faire ça à tout le monde. C'est pas tout le monde qui sait le faire. Donc moi, c'est très simple. Quand il y a un doute, tout est brûlé. Donc à partir de là, mais c'est pas tout le monde qui est expert dans ce sens. Donc qu'il le fasse et il n'y aura pas de kyste. On pourra éradiquer la maladie. C'est ce qui est dramatique, c'est que ça c'est une maladie. Si on fait ça, dans 10 ans, 15 ans, on n'a plus de kyste dans l'Algérie. Mais il n'y aura plus de nouveaux cas, il n'y a plus d'incidence. Voilà, c'est bête qu'elles existent. كاين كما قلت لك مرضى واحد اخرين مكتوبين c'est pas grave. Mais كاين مرضى واحد اخرين جايبينها بيدنا هذا surtout avec les mains sales en plus. Les mains sales, les chiens errants, les centres d'abattage qui ne sont pas réglementés. Ça, c'est ça qui fait. Et c'est pas un kyste maï, c'est une catastrophe nucléaire qui est dedans. Hein. Parce que avec le kyste maï, quand on le voit au microscope, c'est comme si c'était un truc de germe. Quand vous voyez des chenilles avec mélangées, et c'est la même chose quand vous les voyez au microscope. C'est la même chose. Et elles sont virulentes. Très, très, très virulentes, puisqu'elles vont de la tête aux pieds. Elles laissent aucun organe, hein, tranquille, ma cache. Merci beaucoup, professeur. Il n'y a pas de souci. Merci pour votre présence, Tani Yadik Saha. Alors, Inch'Allah, يكون عندنا لقاءات أخرى. إن شاء الله. إن شاء الله. مشاهدينا الكرام، إذا كان عندكم أي استفسار ولا أي سؤال أقول، ما عليكم إلا أنكم تراسلونا عبر صفحة الفيسبوك أو اتصال بأرقام الهاتف اللي تظهر تحت أمام الشاشة عندكم. إن شاء الله تكونوا استفدتوا في هذا العدد، وإن شاء الله يكون نقصوا من هذا الإهمال اللي هو اللي يدينا الهلاك. نتلاقى إن شاء الله في أعداد قادمة من حصتكم داء ودواء. إلى اللقاء.